Okay, yung X naman sa, shi, su, se, so. S naman to, S. Ito, sulat ng paganto. Sa, shi, su, se, so. Sulat natin na SA, sa, SI, shi, su, se, so. Ayun yun na. Sa, shi, su, se, so. S pati lagay natin ng A. Sa, S pati I, shi, su, se, so. Ganun yung basa. Alam nyo na yung parang pattern, di ba? Ito yung sa, shi, su, se, so dito. Ito lang, tandaan nyo yan.